Hay wä biba. Biba. Kɛ ɣöö ŋäc Kuoth ɛ däk ro̱l. Cɛ ɣaac ka̱p cuɔ̱ŋ. Thimɛ dee kɔn pen jal peth peth. Ce̱tkɛ 2013. Mɛ ci kɔn moc kɛ kɔcä. Pele ni kɔn tëë la kɔn rum thi̱n run tëë kɔn kɛ 2013 ŋot kɛ ka thi̱n ka̱n kɛ kɔn gɛk. Dee pɛth diaal tin ni thuɔ̱k. A bi dhal i̱ cieŋ kɛl mi canɛ rɔ̱dan cɔal gua̱a̱k kɛl kɛ jɛ kɔn diaal. A ba ŋäc ɛ walɛ kɔn i̱ canɛ wä gua̱a̱k kɛl rɛy wi̱i̱ni tin te kɔn thi̱n. Pele ni tëë lɛ kɔn wee nyuuth thi̱n thar kä jɛ kɛ 2013. Ka̱n kɛ kɔn gɛk. Dee kɔn duɔ̱r juɔc i̱di. Mi luäk ramɔ kɛ luäkdɛ. Mi ci kɔn min thep kɔn bi ben thep gua̱a̱k kɛl dee kɔn duɔ̱r luäŋ kɛ juc i̱di. Mëë luäŋ kɔn duŋ 2013 luäŋ kɔn ɛ kɛ ɣöö lɛ kɔn ɛ bä gua̱a̱k kɛl. Ɛn walɛ mi cɔal kɛ ramɔ kɛ ciötdɛ. Lo̱k kɔn ti ca mat kɛ title. Lät kɔn lät mi di̱i̱t mi tekɛ title i̱ kɛ emergency ni. Kɛ ba lan tiɛɛri. Brother Mary yɛ riath ɛ kɔt kä theater. Ɛ yɛn ɛ cup rɛy wecɛ te nɛy thi̱n ɛ. Lät tëë lɛ yɛn ka kɔn riath ŋot kɛ thi̱n mɛn tɛmɛ kɛn kɛ ni thuɔ̱k. Mi ci yɛn a ŋa̱c ɛ puc ɛ ɣöö dhɔn Nuääri nakä jɛ gaat Nuääri. Ma pay ruac kä social media guamɔ. Bɛru. Kɛnɛ ri̱ŋdu. Kɛ cua̱du kan ŋa̱c tëëkɛ mi leny lo̱l gat Kuɔth ji̱. Kanɛ mɛn ŋa̱c. Ɛn walɛ. Tëëkɛ nɛy ti bɛcɛ kä kɛ puc. Ba thil gua̱a̱k wä power ran thi̱n. Power wu cäŋ a ji̱n kuäär mi thilɛ naat ti kɔɔru thil gua̱a̱k dee power wä thi̱n. Mi no̱ŋ raan ma thiec. Kä bɛ wä lat di nyuɔn nyuɔn thil gua̱a̱k dee power wä thi̱n. Di ci ni kɛ ram thɔɔl mi lätdɛ. Mi thil ram mi no̱ŋ jɛ mi biɛ wä liŋ. Mi nakɛ kɔn ram mi yio̱o̱c ciök ni wi̱c muɔ̱ɔ̱nɔ. Ɛ ɣöö ti kɔn rɛɛna. Cäŋ mɔ thɔɔk kɛ mɔ kɛn yio̱o̱c South Sudan mɔ. Kui̱cɛ ni luɔt diɛl ram a gɔ̱r rɔɔdɛ yio̱o̱k ɛ ba bɛ ɣööŋ ni jɛ warɛga ɛ tha̱a̱ny ni jɛ. Thilɛ ŋaŋ nɔ bɛ tha̱a̱ny kui̱cɛ gua̱a̱r naŋ kɛ yio̱o̱k tɔ̱ thi̱n bä. Ɛ ɣän ni yɛn. Gatdi. Pele ni tëë lɛ kɔn ka dol dol. 2013 kan kä gɛk. Kan kä gɛk rɛy wecɛ di̱t ɛmɛ ka thi̱n. Rɛy pen ri tini cup kɔn kä pay diɔ̱k kɛ nak kɛ gaat mëë thaar. Ɛ thilɛ convention kɛl mi di̱i̱t mi canɛ la̱t. Ay ɣöö biba. Cup kɔn kä pay diɔ̱k. Cieŋ kä diɔ̱k kä pay diɔ̱k. Ëë nak ɛ gaat mëë thaar ɛ thilɛ kɔn ben cin kɛl mi canɛ la̱t. Kä thilɛ ma thiec mi bä raar kä kɔn kɛ ɣöö cäŋ ɛmɛ ëë nak ɛ na mëë nak ɛ dho̱li kä Nathɛr cɛ thiak ɛlɔ̱ŋ. Rɛy wi̱i̱ni kɔn diaal tin ba tok kɛ pay diɔ̱k. Kɛ tukdɛ. Thilɛ pa̱a̱t mi dee kɔn ɛ la̱t. Mi lut kɔn ni jɛ la thuɔ̱k. Cäŋ kɛ diɔ̱k ɛ pay diɔ̱k. Dee kɔn diaal ben gua̱a̱k kɛɛl rɛy wi̱i̱ni diaal te kɔn thi̱n. A ba kɔn nɛn kä wäl kɛɛliw. Nɛmɛ ɛ mi dee na pa̱k lätni kɛ jɛ. Gaat ti dɔɔr gua̱a̱mɔ ti nɛn kɔn kä social media ciɛ jiök. Ɛn walɛ ci raan maath kɛ pap tëëkɛ gat mi ni baaŋ ni baaŋ ni baaŋ ni tini. Tëëkɛ cieŋ mi ci dap ɛ tɛmɛ thilɛ mi cɛ cam ɛ wääri nɛm. Cäŋ ɛmɛ ruac ɛmɛ pay maath kɛ ma di̱i̱t ɛni. Ji̱ maath ɛni ma di̱i̱t ɛ kä rɔɔdɛ. Kä ma di̱i̱t ɛnɛ ma thilɛ ni thilɛ pay dap ni ni baaŋ walɛ thilɛ ma di̱i̱t mi cɛ maath ɛ cäŋ duundɛ kuɛɛ thilɛ jɛ. La dɔ̱diɛn kä kɔn ɛn täämɛ guäthni ti te kɔn thi̱n ɛ mi̱th ɛ ko̱o̱r dhalɛ ni jɛ. Ciɛ ɣän dee rɔɔdɛ la̱r lɛn dia̱k kui̱ni ɣɔw ŋut dee camɔ. Kɛ thuɔ̱k ɛn thuɔ̱k. Kä niɛn puɔ̱nydɛ nɛmɛ la wi̱i̱ a macɛ ni kɛ ɣöö mi ca cak rɛy riɛm. Ɣän kɔn mi cia ben nhial a puc. Aŋot ta̱a̱ ëëdan kɛ 2013 thi̱n. Ɛ raan ci ruac jɔɔk ram mi te jɔɔkdɛ gua̱a̱mɔ. Nuɔ̱n ni buɔ̱mdu la ji̱n. Ɣän yɛn muɔcɛ kɔn kɛ cäŋ. Muɔcɛ kɔn kɛ cäŋ yɛn gaat diaal. Tin ŋäc raan ɣöö nɛnɛ kenɛ ciöötdɛ kap ni kä day one ɛmɛni ɛ walɛ. Min ɛ kɔn moc kɛ cäŋ kɛɛl mi banɛ ben nyuur kɔn diaal kɛɛl. Ɛ ci mɔ a ɣöö bi ram ɛ luäk kä ruaadɛ. Mi thilɛ kɔn tuath. Di kɔn duɔ̱ɔ̱r luäŋ kɛ län i̱di. Mëë pay kɔn dee pi̱i̱r rap kä Gambɛl ɛ tuath. Mi cu ciöötdi ɛ wut ɛn duɔ̱ɔ̱nyɛ daan cua wuɔ̱p ni kɛ jɛ cu kä cu lät mɛn ŋäcɛ dee ɛ luäŋ kɛ länɛ. Ciɛ mɛn pay ruac brother. Mi cɔɔl ni ŋäci mɛn di yi wä lɛl. Kä ci ni yi käm tuath di yi ŋu luäŋ kɛ läni di duŋdu a loc tɔ̱ɔ̱c. Thilɛ duɔ̱ɔ̱m mi di yi luäŋ. Ba rɛy ca ŋɛɛdan kuɔn a pi̱i̱r ɣɔp kɛ tuath. Kɛ mëë cɛ bɛɛrkiɛn cɔl cua wuɔ̱m ni jɛ mɛn ŋa̱ckɛ dee luäŋ duɔ̱ɔ̱r kɛ läni cu la̱t kɛ gua̱a̱dɛ. 2013 luäŋ kɔn ɛ kɛ tuath. Ɛn walɛ thɔɔl kɔn ɛmɛ. Luäk ramɔ kɛ luäkdɛ, luäk ramɔ kɛ luäkdɛ, ciöt ramɔ kɛ ciötdɛ. Ɛŋu dee kɔn ɛ luäŋ kɛ län ɛmɔ? Luäk kɔn umbrella. Umbrella kɛ luäk kɔn mi ci kɔn ɛ nhɔk. Ɛ ci kɔn tet kɔn ɛ tet ni kɛp kɛɛl ɛnɛ. Ɛ jɛn kualɛ dɔl kɔn. Cäŋ ɛ jɛn ja̱a̱th ɛmɛ dee kɔn ɛ kɔk ja̱a̱th ɛmɛ mɛ naŋ kɛ mɛ mɛ ja̱a̱l kɛ mɛ mɛ kualɛ lar i̱ ja̱a̱th dee duɔ̱ɔ̱p ɔ tɛmɛ. Ɛŋu lɛ kɔn ɛ liŋ ni ɣöö ja̱a̱th ɛ dee duɔ̱ɔ̱p ɔ gaadi. Ti diaal ɛ tɔ̱ dee kɔn kɛ gɛk mɛ ji̱ jua̱th mi ti la ja̱a̱th ɛ wä kɔn tini. Dee ram ɛ jueydɛ go̱o̱r kɛ go̱o̱rɛ. Kɛ cam te juey in thuɔ̱k. Ja̱th ɛ naŋ kɛ mɛ dee wä röm ni jɛn kɛnɛ ja̱thdan. Ciɛn dee thɔl kɛ lätni. Mɛn kua ŋɔak ti dee ga̱a̱th nhɔk kɛ ko̱k kua kɛ lɛ thep somewhere, somewhere baaŋ. Cikɛ nɛy den kamɛ kɛ cikɛ nɛy den te ko̱o̱r. Cikɛ nɛy den te ko̱o̱r ji̱ Kuɔth. Nɛy den moc mɛn kɛ ŋɔak ni ciaŋ cikɛ nɛy den te ko̱o̱r. Kä nɛy di ci ro̱o̱diɛn la̱th kam yuk kɛ diɛŋ ɛ gua̱a̱m. Ja̱th mɛ dee röm kɛ ja̱thdun. Mëë ku kɔn lɛ tuɔɔk ni mëë thaak ti kɔn kɛ 2 years thi̱n. Thilɛ cäŋ mi ci mɛn pakä thilɛ mi ci ciek kɛ thip thi̱n. Thip kɛ kɛ somewhere. Kɛ lo̱k kɛ umbrella ni. Ti dee kɔn kɔ thip kɛ kɛ. Ɣän i̱ yɛn gaat i̱ ɣä. Muɔcɛ kɔn ɛ convention. Gath ram ma naŋ kɛ mɛ a rom kɛnɛ ga̱a̱dun. A rom kɛnɛ ga̱a̱dun gath naŋ kɛ mɛ. Dee kɔn te pɛth dha̱a̱n diɔ̱k a thilɛ yɛ gath mi ci cop gua̱a̱mä. A thilɛ convention kɛl mi lät kɔn mi dee kɔn ben buut gua̱a̱ kɛɛl kɛ jɛ kɔn yɛ. Ɣän cä ruac ɛlɔ̱ŋ. A jɛn ɛn tha̱a̱ŋ guäthni. Lɛ ɣän a go̱o̱ri nɛ dee cuŋ ni mi tɔ̱ dee thep kɛ di̱t. Kɛ puɔ̱ny South Sudan thuɔɔkdan ɛmɔ. Mɛ kɔn ɛ te wi̱i̱ni ti go̱o̱l ti ni kä Mɛrkɛ. A te ci na rɔɔda ŋi̱c tëë kä Mɛrkɛ. Ci ɣän a te mi cä wee guic cä rɔɔda jiäk ci ram te kä Mɛrkɛ. Ci rɛ mi ti kɔn diaal kä South Sudan. Ko cɛ na mɛ crazy. Ci ruac di̱t. La wi̱i̱ kuɛn i̱ riet kɛɛl mi tɔɔt inɛ. Bɛ no̱o̱ŋ ni ɣɔw kɛɛliw. Ala ɣöö cieŋ bak thi̱n thilɛ pek. Duŋdɛ wee ben riet, duŋdɛ wee ben riet, duŋdɛ wee ben riet. Ko tin kɔn thilɛ gua̱a̱th latdɛ kɛ thi̱n ko thilɛ ben gua̱a̱th kɛl ko ci na ben gua̱a̱th kɛl. Bɛ rɔɔdɛ kulɛ duny lɔcdu, bɛ rɔ duny lɔcdu mi ji̱n la riet riet kɛl ni̱n thi̱n. Ko tekɛ rɛy lɔaacdu thilɛ ram mi lätdi kɛ. Ɛ ɣän i̱ yɛn wuni diaal ɛ tini. Kɛ mɛn diaal mi canɛ lo̱k ɛ puc ram ɛ ciɛ lɛ lo̱k gua̱a̱dɛ kä ruaadɛ canɛ ben kä umbrella. Ti diaal canɛ kɛ mɛn gɛk mɛ ti naŋ yio̱o̱k kɛ dup ti go̱o̱l kä kɔn. Gath ɛ naŋ kɛ mɛ canɛ jɛ mɛn moc kɛ gath mi rom kɛn. A ba lɛ lar i̱ ci Nuɛɛri wä bo̱o̱k kɛ gath. Ko luäŋ kɔn ɛ kɛ läni. Luäŋ kɔn ɛ kɛ läni ci kɔn ɛ thɔr. Ni mɛ ni thilɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ mi ti thi̱n. Ɛŋu ken yɛn ɛ luäŋ kɛ läni mɔ? Gua̱ jiäk nɛy ti jɛ thi̱n. Dee kɔn ɛ jiäk thi̱n. Cäŋ ɛ jɛn mɛt kɛ mɛ yi kɔn duɔɔr dee kɔk thi̱n ɛŋu kɔk ɛ thuɔr biɛl mɔ la ka jakɛ. Ni thuɔr biɛl ni gɛr tha̱a̱ŋ ni ɛ ŋä Jubɛ tha̱a̱ŋ ni ɛ dɔ̱ŋ naŋ kɛn ni ɛ wi̱c ɛmɛ. Dee la rɔɔdɛ kɔk thuɔr biɛl wi̱c ɛmɛ bɛ cop kä Jubɛ. Di thɔɔr ɛ gath. Ɛn kɔn canɛ luny kä tuath. Tuath ɛ lät kɔn ɛ nyiŋ 2013. Nɛmɛ kuɔn na lɔ wä näk ni thuk lueeni pa̱ny kä miɛ dan luäŋ kɔn ɛ kä tëë kä jiɛn ɛ rɛɛ kä Jubɛ. Ɛ ni̱n ci gaat ku wä näk ni thuk lueeni. Dee kɔn thɔɔl ɣöö bä kɔn ka umbrella kɛl. Luäk ram kɛ luäkdɛ. Ci lɔc tɛth kɛ yɛn i̱ diaal ɛ ci ben kä bi yɛn ɛ pɛl kä koc cä ruac ɛlɔ̱ŋ. Län com ni kä diaal län ka läth kä di̱i̱t. Mɛ län ka läth thi̱n kɛ jɛ ɣöö cien bi wee ɛlɔ̱ŋ. Ɣän yɛn wuni muɔcɛ kɔn convention kɛɛl kä yɛn mɛn. Luäk ni yɛn i̱ cia. Ɣän in lät yɛn ɛ ɣöö ci yɛn ɛ thep ka umbrella kɛɛl. Ko mɛn cäŋ cä wee laar ni duɔ̱ɔ̱r walɛ cä group lɛp bɛ te nɛy ti jiɛn ni ji̱ group kä nɔmɔ wä kɛ ro̱diɛn moc kɛ group diɛn mi dɔ̱ŋ mi wä kɛ emergency mi dɔ̱ŋ la̱th thi̱n mi thätha. Bi jiɛn ni ɣän kɛn group ɛ ca mɛ kä emergency ɛ gua̱r rɔɔd inyɔk kɛ muc kɛ group dämɛ dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö bi wä te nɛ nhiam thi̱n wa̱a̱kɛ thep dhɔr gɔal ga̱a̱cdä wanɛ mɛ. Thilɛ gua̱a̱k wä kɛn i̱ cop. Cäŋ jɛ lat ɛ wä la na wä lät thi̱n a tɛɛk kä kɔmpɛn ni. Mi lɛni ji̱n kɛ liŋ li̱th ni kɛ la dia̱ mi̱eŋi. Kua̱r di yɔ̱ŋ. Kɛ mi ciɛ go̱r ruac. Thil ram mi lɛl yɛ ruac mi bi yɛn to̱k dɔl kiɛ bia dɛ tekɛ pan. Ɛ jɛn ɣaac kä ruaadɛ bi yɛn cu ran ni jɛ yɛn liŋ li̱th bi loc biɛt kädu lätdi ni la̱tdu lätdi ni la̱tdu lätdi ni la̱tdu di yɔ̱ŋ. Ɛ dee yi kɔmpɛn nɔmɔ dee yi pɛl. Kɛ thil ram mi lɛl yɛn muɔ̱ɔ̱ŋ bia nyin dhɔaru lɛ lat. Ɛn palɛ kä cä ruac ɛlɔ̱ŋ. Kä ɣän jiäkni lɔcdä kɛ ŋu pen kɔn ben kä duŋ 2013 ɔ kɛ mi ci gaat kɛ wä näk ni thok lueeni. Ɛŋu ŋeeth ram mɛn rɔ kä rɔadɛ mɔ. Thil bi mi wä pek dhɔt deet wanɛ mɛ. Kä gaat ni raari. Ci gaat kɔn ɛlɔ̱ŋ. Gaat kɔn tɛ̈r kɛ ko̱r ɛmɛ kɛ tëë pay dap kɛ 2001 guɔ̱ɔ̱mɛ kɛ kɛn kɔn iŋ ni kɛn cuŋkä. Kui̱ kɛn ni duɔ̱ɔ̱p ɛn dee kɛn ɛ naŋ kɛ jɛ kɛn gua̱di̱n ni te ci ro̱o̱diɛn kun lɛl ti la ɣöö kɛn ni nɛy ti kɔn tin kun la kua̱r buni kɛn kɛ ruac i̱ kua̱r. La duɔ̱p i̱ kɛn ciëëni thɛr jiɛn kiɛ gua̱a̱r tekɛ thi̱n bik gaat kun la ɣɔaa ko̱o̱r. Gaat thilɛ ɣöö cieŋɛ gɛdɛm ci kɛn dee ŋa̱c naŋ kɛn jɔk kua̱r naŋ kɛn nhiam. Ci kɛn ɛ luäŋ. Köön ɛmɛ ni ɛ ji̱n mi ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Ji̱n köör ɛmɛ ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn puc. Cu kɔn ku lo̱o̱ moc kɛ mi tɔt mi luni ɣöö nɛnɛ ba buɔ̱mdan ba kɔn ku la wi̱i̱ a tuɔ̱ɔ̱m kɛ kɔn ku ru. Banɛ wee yieth. Kakɛ kɔn kɛ yio̱w muɔ̱ɔ̱ndan raan dee ji̱ kɔk yio̱wku. Yio̱wku. Ciɛ mɛn kuɔr ruac in gatdan ɛ mum mum inɛ ɛ gua̱a̱ndan kuɔr luɔ̱n iŋu. Cuŋ nhiam na lat i̱ com i̱ ca nɛy ti kɔ̱kiɛn thuk thi̱n kualɛ thur puɔ̱nydɛ ɣän rɔadɛ to̱n do̱ yɛn i̱ kɛ to̱r yakä. Dɔl kɛ tok ɛ nɛy ti ya pa̱nykiɛn nɛn. Wa tok dɔl bɔyɛ kulɛ ɣɔw ruac kɛ thok nuääri cäŋ ɛ tuɔɔk yɛ kueny kɛ jɛ. Gua̱a̱mɛ di yi ŋo̱o̱th thi̱n. Mi ji̱n wut ɛ wut. Di tëë lɔp lɔp kɛ yio̱w muɔ̱ɔ̱ndu. Mi käm ji̱ raar. Jiɛckiɛn mëë ciɛ kɛn raar kä bi̱i̱l pa̱a̱m gua̱a̱mɛni. Cam kɛ ni kuan ŋa. Nakä ni ɣɔ̱k nuääri. Cam kɛ ni bɛɛl nuääri. Jal kɛ ni muun nuääri. Jal kɛ ɣeeth ɣeeth in. Ɛn yɛn gaan maarikä tiɛt i̱ cäŋ a diɔ̱k a pay diɔ̱k. Mi dee cop a thilɛ ma thiec mi ci bɛ raar kɔn ni banɛ tekɛ convention kɛl mi banɛ la̱t kɔn nuääri kɛ cäŋ kɛl peth peth. Cä dual a lo̱k a kɔn täm. La cäŋ a bak thiäŋ i̱ ji̱thä dɔ̱ŋ tëëkɛ convention mi liɛŋä mi banɛ la̱t gua̱a̱ kɛl. No thing. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Cop kɔn cieŋ kä diɔ̱k kä pay diɔ̱k. A thilɛ ma thiec mi bä raar. Ɣän yɛ mal kua̱ran Kuoth ɛ kɛɛl kɛ yɛ. Ca luäŋ. Jɛn ni ciɛ ni tɔt cɛ luäŋ, cɛ luäŋ ɛ läni. A duŋ ɛ mi kɛ kɛn ku la kua̱r ko̱o̱r ɔ tin kɔn in ku la kua̱r in tin ku la duɔth nyuur kä gua̱a̱mɔ. Kuanykɛ ni kɛ la kua̱r ko̱o̱r in wa näk ni kɛ. Ɛ ɣän tɛ̈ɛ̈n ɛ jɛ kɛ dup diaal cɛ tɛɛr kɔn ni kɛ. Ɛ Kuoth mi cɛ lɛp thil mi dee ɛ gäk. Kä mi cɛ gäk thil mi dee ɛ lɛp. Cäŋ ɛ wëë gäk. Bɛ lɛ cie mëë canɛ ben rik tɔl ɛ naŋ kɛ 2013. Canɛ nɛ. Kuäär bɛ bä raar. Ɣän Macar bɛ bä raar. Bɛ bä raar duŋni ni ɣöö kɔn. Mu gan ma ca̱a̱r wä Kuoth ɛ ka̱m raar. Tiɛn nɛ mandan. Mandan ni Nyakuuth kuanɛ jɛ tiet pa̱ny. Ma duth kɛ wut a di̱i̱t rɛc a gua̱a̱mä. A jɛn mëë thot kɛnɛ rɛc kɛnɛ däman. Kɛnɛ däman i̱ Ta̱ban Dɛɛŋ mëë thot kɛn i̱ jɛ rɛc thot kɛn i̱ wut in di̱i̱t rɛc. I̱ naŋ mal, i̱ naŋ mal. Thilɛ mi dee wut in di̱i̱t rɛc. Ca naŋ ni rɛc ɛ kum. Kua mɛy ni lɔ cam raar kɛ jɛ. Cam kɛ wut in di̱i̱t rɛc ciɛ yiɛɛr. I̱ dɔ̱ŋ ba gua̱a̱r ɛ lɔ jek. Cɛ nyan ɛn täämɛ ya liŋ ni kɛ miɛn. Cikɛ tɔ̱w ni rɔ. Kua man di̱i̱t mi ci gua̱n di̱i̱t tëë riɛk la rɔɔda tɔ̱w ɛ cɛ rɔɔda nɔk kɛ kɔn. A dee a kulɛ ben go̱o̱ny kɛ kɔn kɛɛl. Ciɛ ram dee kɔn bɛ luäk ɛ ca̱a̱p. Kɛ cäŋ tëë ca̱p dee kɔn lat dee kɔn lat kɛ jɔ̱ŋä. Kä mi lɛ man di̱i̱t cuŋ kɛɛl kɛ kɔn la tëë kɛ kɔn kɛɛl. Tëë mi dee kɔn lat kɛ jɔkdɛ. Tëë kɛ cäm mi dee kɔn lat kɛ jɔkdɛ man di̱i̱t. Tɛ man di̱i̱t ɛ tɔ̱w ni rɔɔdɛ gua̱a̱ndan ci gua̱n di̱i̱t tëë riɛk bi man di̱i̱t rɔɔdɛ.